manje uyabona ukuthi kuphi masingena isandla uyabona ukuthi kuphi futhi kufuneka ibe la. That's why kuba nzima ukuthi inkinga manje nje bengidriver bengiyeke ngibone. That's why ngilethe kuwe. Exactly lento le vele bengicabanga ukuthi yizo. Ngcono kwenza ukuyiphekela ngalelo langa mina ngikhonza amasi ngiphuza amaqanda ngiphuza nje ngalelo langa Marabha. Namarabha la awu-round kuba yabalokhutsha nje thatha i-picture thatha i-picture beyilokhu isipompa beyilokhu iza la kungenzeka futhi uthole ukuthi a-right awamoshakani kodwa masiluke esipompa ifuna uku-adjust-a nje kuphela masiluke esipompa ize yaphuma ilokhutsha ama-lining a-right awathengi idramu nalo idramu uyolithenga mase unemali idramu yakhona ukulifaka nje kuphela ulokhutsha seline-rishi line-rishi enkulu ne-rishi kodwa usengakhona ukuhamba ngayo uwathenga uma ubuye ekhaya kodwa nje ungakhohlwa nje ukufaka isipidi should la ngithenga i-rubber kit ne brake kit le rubber. If uzoya ekhaya ingenayo brake awuthengi nix uthenga sowubuye ekhaya uhamba lokhutsha kanje kodwa nje akusizi izinto edurayo. Ngifuna ukuyilungisa ngizohamba ngiyilungisile ile rubber le kit. Thenga amarabha la thenge ikhebuli ama-lining wire faka ikhebuli faka la marabha masivuza into i-breakfruit kusuke sekuphela amarabha. Alright, le ngiyayiyeka for isikhashana ngawathenga namamasha ngoba sengicasukele lento ukuthi uma ulifaka lingena nzima noma ulikhipha lingena nzima kodwa akusiko ukuthi asemoshakele kakhulu sengangilast 6 months hawu ngathi la mavi ami uyeka amalento uyeke konke la usabona lokho akukuhle ama-tire again nawo azobuya right awalokhutsha ngijikisele futhi steering joker sithi ulayite la buyisele isikhiya right ama-tire again right kubhuke nje amarabha kuphela alright kehla ifuna ama-V ambush way-2 kuphela ne ama-breakers asese-right nama-shocks asese-right ne ayikho i-oil evuzayo futhi-ke mase ama-shocks esefe ngempela ithi mayihamba ithi uyizwile beyenza kanjalo sasele ayizwanga no mayihambi kulokhutsha impela khona la ilokhutsha khona mayike yashaya ibhampu ukuthi tsik hayi utsikitsiki inyakazithi ingabi nebhalansi ingabi nebhalansi noma ungavale map kuyafana nje kwaso wakho kanjani uyasho